Nos ta bin bek di Puerto Rico, di e Foro di Solidaridad Olimpico, unda e Comite Olimpico Arubano ta haci e participacion cu Jonathan Weber, director di operacion, y Monica Fajardo, director deportivo di comite, y nos a realisa diferente tayernan cu diferente paisnan di continente Panamericano pa nos por scucha y siña di diferente proceso tecnico, administrativo y financiero di tal manera cu nos por haya mas conocimento di e diferente procesonan cu tur Comite Olimpico, grandi of chikito, tin. Esey ta un experiencia hopi exitoso pa nos y pa e proceso di e Forum di Solidaridad Olimpico cu Panam Sports. E foro ta haci cada 4 aña pa inicio di e ciclo olimpico, anto e siguiente foro ta bay ta pa e aña 2029, locual nos ta wardando cual ta bay ta e sede pa e futuro, pa nos por haci evaluacion y nos por conoce e diferente cambionan di estructura y procesonan nobo di Solidaridad Olimpico y Panam Sports.